Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. شيء لله لهم الفاتحة. ثم إلى جميع أولياء الله من مشارق الأرض وإلى مغاربها، ولجميع العلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين، خصوصا إلى شيخنا Tuan Guru Haji Muhammad Saleh Hambali وسيد الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، شيء لله لهم الفاتحة. Pembacaan Fatihah saq terakhir niki tehususan tipaq keluarga ente masing-masing dengan toaq te nike saq masih hirup maupun saq sampun tebait siq Deside Allah Taala, guru-guru ente, muslimin muslimat, jamaah pengajian te masih nike saq sampun bejulu tebait siq Deside Allah Taala, jiran atau tetangge ente nike saq araq oleq timuq, bat, lauq maupun oleq daye. شيء لله لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Alhamdulillah, silaq tiang ngiring pelungguh sami matur puji syukur tipaq Deside Allah Taala, sengaq sampai malem niki tiang pelungguh sami mampu hadir leq taoq niki dalem saq bareng-bareng muzakarah. Lamun yaq ndeq araq inayah hidayah langan Deside Allah Taala, ndeq mungkin bau hadir leq taoq niki. Mawinan nike adeq tetep bersyukur tipaq Deside Allah Taala, sengaq tiang pelungguh sami tebeng kelonggaran, tebeng waktu senggang siq Deside Allah Taala, tebeng kesehatan, sehingge mampu te nike hadir leq taoq niki dalem saq bareng-bareng silaturahim. Nike sambung tali persaudaraan tiang pelungguh sami. Jari nike, sengaq saq aran hidayah, saq aran inayah nike sangat siq sulit. Nah, mangkin sampun tebeng hidayah siq Deside Allah Taala, muq tepeliharaq hidayah nike. Sampunan bae yaq telang hidayah nike. Sengaq hidayah nike ie saq jari penyelamet tiang pelungguh sami eraq nike fi yaumil qiyamah. Sengaq lamun ndeq araq hidayah, tentu berat naeng te nike yaq langkahang jok deriki. Tentu araq doang unin tiaq muniang, araq kesibukan, araq temui yaq dateng. Endah lah unin te nike lamun te ndeq mauq hidayah langan Deside Allah Taala. Selanjut nike selawat dait salam sampunan telupaq tipaq junjungan tinggi. Suri tauladan saq patut tecontoh, saq patut tetiru. Deside Nabi ente Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq Deside Nabi ente nike nabi terakhir, nabi akhir zaman, nabi penutup, sayyidul anbiya'i wal mursalin, penghulu selapuq nabi, penghulu selapuq rasul. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami mauq syafaat araq leq jelo kiamat. Amin ya rabbal alamin. Saq tiang hormati Bapak Kepala Desa dait Bapak Penghulu Desa, singkat inaq amaq semeton jarin tiang, hadirin rahimakumullah. Mangkin telanjutan niki pengajian saq sampun nike tesampeang siq para ustaz atau para guru ente nike. Jari saq mangkin niki pasal fi haddit tamyiz. Niki sopoq pasal yang jelasang masalah had, batesan. Ya. Had niki baun berarti batesan, baun berarti tande. Tamyiz, lamun secara letterlek, secara lomboq buaq, tamyiz niki berarti pembede. Nggih, pembede. Nah, laguq oleh bawaq napi basen Almaghfurullah Bapak Tuan Guru Haji Muhammad Saleh Hambali, ini suatu pasal pada menyatakan tanda mumayyiz. Ndeq kene tamyiz, mumayyiz malik niki. Nah, lamun kene mumayyiz niki dalam ilmu saraf, ie teparan isim fa'il. Jari dengan saq tao bedeang. Nah, jari nike, lamun tamyiz pembede, lamun mumayyiz dengan saq tao bedeang. Nah, jari nike, nggih. Jari nike dalam susunan ilmu saraf nike. Jari mumayyiz nike, niki sopoq pasal yang jelasang masalah tande mumayyiz. Tande dengan nike atau kanak nike teparan mumayyiz, tao bedeang. Tao bedeang napi? Nah, saq akan dateng mangkin niki. Nggih. Sengaq tande-tande mumayyiz niki, ie lueq pendapat ulama. Laguq saq areq deriki, saq sebut siq datoq niki araq telu oleq deriki. Nggih. Nah, niki saq wah muktabarah. Niki saq wah sampun terkenal. Niki araq pendapat saq linan teparan kata qil, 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 jadi maraq nike. Nah, dalam ilmu fikih nike, dalam ilmu usul pun, ie bede nike antare qal dait qil. Wa qala, nike, wa qila. Nah, nike bede. Ya. Lamun kene wa qala, nah, niki berarti sebagian besar pendapat ulama. Lamun kene wa qila, sebagian kediq. Nah, jadi nike artin pendapat ulama. Nah, nike dalam istilah fikih maupun istilah ilmu tauhid. Angkaq lamun kene qila jaq nike milihang ya agak jarangang tekadu. Nah, lamun kene qala, nah, niki saq lebih kuatang. Nggih, lebih kuatang. Soal, apakah tanda mumayyiz itu bagi kanak-kanak lagi, apa, laki dan perempuan? Nah, jadi nike, napi tande mumayyiz nike oleq kanak mame, oleq kanak nine? Napi tande? Nah, nike, nggih. Jawab, bermula tanda mumayyiz bagi keduanya itu, yaitu bahwa jadilah keduanya sekira-kira makan keduanya sendirinya, dan minum keduanya sendirinya, dan istinja keduanya sendirinya. Nah, niki. Jari tande-tande mumayyiz oleq kanak mame maupun oleq kanak nine, taun nike mangan mesaq, taun nginem mesaq, taun jok oloh mesaq atau bebisoq mesaq. Nah, niki tande mumayyiz, ya. Jari, apa, mangan nike mangan mesaq taun kah perlu tesuap. Jadi nike taun wah nike saq besuap maraq nike. Jadi taun lah nike saq jemak gelas nginem maraq nike, yen kene kemecek jemak nike, aiq nike nginem mesaq. Nah, nike tande mumayyiz oleq kanak mame maupun leq kanak nine. Nah, jadi niki saq sampun wah lumrah, saq sampun nike kuat dalil. Nah, laguq kata qil, nah, sebagian kecil ulama, lamun tebace leq kitab Mirqatus Su'ud At-Tasdiq, karangan Syekh Nawawi Al-Jawi Al-Bantani, nggih. Jari oleq derike tesebut sebagian kecil ulama bebase tao bedeang. Nah, niki saq pertame. Tao bedeang. Tao bedeang saq solah atau tao bedeang saq lengi. Mbe saq solah, mbe saq lengi, taon wah bedeang. Nggih. Sebagian ulama berpendapat taoq tenike aran kiri kanan. Aran julu muri. Nah, sebagian. Nggih. Sebagian berpendapat nike taon atau bau siq terimaq paham, lamun tejelasang paham. Jadi nike, nggih, taon beketuan. Nah, niki sebagian nike tande-tande mumayyiz. Nah, niki, nggih. Nah, laguq sesampun tiang sebut baruq nike, niki saq sebut siq Datuq nike, nikilah, nggih, saq lebih kuat. Saq kene mumayyiz nike taon nginem mesaq, taon mangan mesaq, taon bebisoq mesaq. Engkah engkueh inaq mbae. Nggih, kene bisoq kinaq. Jadi maraq nike. Towoq kinaq, engkah. Jadi maraq nike wah tao. Nah, nikilah teparan mumayyiz. Nah, kanak saq mumayyiz niki, lamun kembali tipaq ilmu fikih nike, anden yaq wudu, sah wudu, sah jari imam. Nah, nike lamun wah mumayyiz. Sengaq tao rimong. Nggih, mbe saq bersih, mbe saq rimong, wah tao ti maraq nike. Nah, niki lamun kanak wah mumayyiz. Far'un niki sopoq pempang, niki sopoq cabang. Nah, nike far'un lamun kene puru pempang-pempang. Lamun kene far'un berarti sopoq pempang. Nah, niki sopoq cabang base Datuq nike. Soal apa permulaan yang wajib atas tiap-tiap daripada dua ibu bapak bagi kanak-kanak yang mumayyiz itu dan umpama keduanya. Nah, niki. Nah, mangkin niki. Nah, niki mangkin tebareng-bareng pirengan niki, teperhatiang niki, sengaq niki kewajiban tiang pelungguh sami niki. Jadi dengan toaq niki. Oke. Apa permulaan yang wajib? Niki base Datuq. Ape saq pertamen wajib? Nike oleq dengan toaq. Nike, nggih. Oleq dengan toaq, inaq maupun amaq nike, oleq kanak saq wah sampun mumayyiz nike. Napi kewajiban? Sengaq mangkin niki lamun teperhatiang niki, lamun kanak nike masih kanak maraq aran, ndeq putih hirauan kanak nike. Nggih. Timaq jaq wah umur 7 taun, ndeq teman suruq sembahyang, kadang areq tebejoraq rase lain. Nah, niki salaq niki. Nggih, salaq tali hukum. Jari nike, engkah mumayyiz doang kanak nike, ndeq man niki umur 7 taun niki. Ndeq man 7 taun. Engkah mumayyiz doang niki berkewajiban tiang pelungguh sami perhatian nike. Nah, mangkin napi kewajiban saq pertame leq tiang pelungguh sami selaku sebagai inaq amaq oleq kanak nike? Nggih. Jawab, bermula permulaan yang wajib atas jalan fardu kifayah atas keduanya itu, dan jika terkeatas, oh, ini nike bahase nike, nggih, terkeatas sekalipun kemudian wasi dan umpamanya, yaitu mengajar anak-anak itu bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diperanakkan dia di Mekah. Nah, niki kewajiban saq pertame, kewajiban kifayah laguq niki. Ndeq ngapaq kewajiban ain. Sengaq fardu nike tebagi jari due. Araq fardu kifayah, araq fardu ain. Nggih. Lamun fardu kifayah niki berkewajiban tiang pelungguh sami selapuqang sasampun mukallaf nike, sasampun akil balig nike, laguq lamun tegaweq siq sopoq dengan saq fardu kifayah niki, gugurlah kewajiban dengan saq ndeq gaweq. Niki aran fardu kifayah. Tiang ulang. Saq aran fardu kifayah nike sopoq kewajiban saq wajib tegaweq isiq setiep dengan saq mukallaf, dengan saq akil balig, bedoweang akal, cukup umur. Jadi nike. Nah, laguq lamun tegaweq siq sopoq dengan, nike fardu kifayah niki gugur kewajiban. Inget niki, gugur kewajiban dengan saq ndeq gaweq. Mbe misal, sembahyang jenazah. Sembahyang jenazah nike hukum fardu kifayah. Nggih. Misal sopoq dengan niki mate. Wikan siq tiang pelungguh sami niki sopoq dengan niki memang dengan saq kurang solah pegawean. Misal nike, ndeq araq lain gaweq. Niki pegawean saq nike maksiat doang gaweq. Ia bebotoh, ia nike, napi aran nike, napi aran begocek, nike nginem pegawean. Laguq memang ndeq ketaoq dengan niki dengan Islam. Nggih, jadi nike ikrar, oh, jelas dengan Islam dengan nike, cuma pegawean nike maksiat maraq nike. Akhir sopoq waktu matenlah dengan niki. Maten dengan niki, mu ndeq ngaraq sopoq-sopoq yaq mele salat dengan nike. Nah, seandin terus nike sebiji ndaraq mele salat dengan nike, berdose telah selapuqan. Sengaq dengan niki dengan Islam. Nggih, cuma pegawean maksiat. Jadi nike berdose selapuqan ndeq salat niki. Laguq ternyate araq saq periak sekeq niki. Misal tanpa pengulun periak nike, yo saq ndeq araq lalo kekuat kengueh. Silaq semeton jari. Dah hadir jok masjid. Te bareng-bareng nyalat, ndeq ngaraq bedateng. Nah, nike akhir mesaqlah Pak Penghulu nike salat, ya. Jenazah nike. Nah, jari gugur kewajiban pelungguh sami saq ndeq mele salat isiq Bapak Penghulu. Niki teparan fardu kifayah. Ya. Nah, laguq lamun fardu ain, lain masalah. Lamun fardu ain nike pegawean saq wajib tegaweq siq setiep dengan saq mukallaf, saq akil balig, akil bedoweang akal, balig cukup umur nike. Lamun tegaweq mauq tepahale, lamun ndeq gaweq mauq dose. Berarti niki perorangan karingan niki. Masing-masing. Jadi, maraq sembahyang niki fardu ain. Nggih, fardu ain sembahyang niki. Jadi lamun ndeq gaweq siq tiang pelungguh sami, tiang pelungguh sami saq dait dose niki, saq mauq dose niki. Jadi nike gaweq tiang pelungguh sami saq mauq pahale. Ndeq ngaraq baun guguran siq dengan lainan. Nggih. Jadi nike, misal sopoq dengan nike, aloh, wakilan kilu sembahyangan. Ndeq bau tewakilan. Nggih, baruq tesembahyangi lamun teh mate. Silaq. Nggih. Lamun masih irup ya hai, lamun ya araq maraq nike, demen tebesuruq. Nah, ni si belanje baras ni beli rokok. Ah, kamu sembahyangin gitu, yang zohor. Side gaweq angkau. Demen tenike. Nggih. Demen sibuk-sibuk karo tadah jaq wakilan tapi juluq. Mantap saroh orang ni kalau. Nggih, wakilin juluq. Ah, jadi maraq nike, nah nike ndeq ngaraq baun wakilan. Jari nike, ndeq araq baun wakilan. Jari nike, terlebih kadang-kadang tiang pelungguh sami niki yaq bedowe pendapat atau yaq niki berpendapat kene, wah, masih lemaq baun tebayah siq fidyah. Nah, niki ndeq araq baun bayah. Sembahyang niki ndeq araq baun bayah dalem mazhab Syafi'i. Nggih. Jari nike, ie mun sampe dalem keadaan napi juaq wajib tesembahyang nike. Dalem sakit keras pun wajib tesembahyang, mbe entan temampu. Ndeq bau kene leman tebaihang atau leman tekadang siq bije jari nike. Wah. Sengaq kembe? Akal te masih. Nggih, akal te niki masih. Sengaq bates dengan nike mun kanggo ndeq sembahyang pardu niki, lamun wah jogang atau upe. Nggih, wah upe. Jadi nike engkan tao aran bat, mbe timuq, mbe bat, ndeq ngasih nike kotoran bisteri. Jadi maraq nike wah dengan wah upe. Sengaq kembe? Akal wah telang. Lamun masih akal te nike ndeq bau lantaran sakit niki ben tiaq ndeq sembahyang. Sengaq kembe? Sengaq hadis sampun jelas. Fa illam yastati anil qiyam fabil qu'ud. Lamun ndeq mampu base Nabi sembahyang nganjeng, tokol. Fa illam yastati anil qu'ud, nike, fa ala jambihi base. Fa ala jambihi juluq niki. Lamun ndeq mampu tokol, nyelili. Ie kenan fa ala jambihi, artin lambung te nike. Ie saq tetendet maraq niki. Nyelili. Fa illam yastati ala jambihi fa mustalqiyan. Lamun ndeq mampu nyelili, ngalaq. Jadi maraq nike. Nggih. Ngalaq. Lamun tuah engkah mampu. Nah, nikilah ruen kewajiban saq aran sembahyang nike. Ndeq ngaraq alasan repot. Wah, tetaot mah repot si neneq. Berembe tan ndeq wikan, wikan ke si neneq, ngapa ndeq wikan niki? Nggih. Tiang pun sami pun saq males wikan si neneq, sekalipun ndeq sebut. Nggih. Ndeq tembuk punian, leq atine tetaoq. Taoq si neneq entan sibuk. Ndeq doang punian wikan si neneq saq kembe? Ilmu sifat wajib oleh neneq. Maha mengetahui, ngewikanan. Jari nike, sebut ndeq sebut angen te nike wikan si neneq. Sengaq ilmu nike teparan takluk inkisab dalam ilmu akidah, ilmu usul, nggih. Takluk, jadi ilmu nike takluk, takluk apa, inkisab. Artin inkisab nike kembukaan. Ndeq araq bau nyeboq oleh Deside Allah Taala. Terbuka nike. Napi pun pegawean tiang pelungguh sami niki. Nah, nikelah lain takluk saq aran sifat ilmu. Nah, nike leq dalam ilmu usuluddin. Nah, nike gune ke sampun tebicara, saq piran nike malah sifat wajib nike oleh Deside Allah Taala leq kitab niki, leq ta'lim niki. Nah, jadi niki fardu ain saq baruq nike. Nah, nike kewajiban saq pertame tipaq inaq amaq niki kewajiban kifayah. Nggih, fardu kifayah atas keduanya. Uni nike oleh inaq maupun oleh amaq. Nah, nike. Jari kitab Dato niki coba tiang bandingan kance Kifayatul Awam, ie pade niki. Nggih. Leq kitab Usul Kifayatul Awam tersebut masih maraq nike, "Wa mimma yajibu i'tiqaduhu aidan annahu sallallahu alaihi wasallam wulida fi Makkah wa tuwuffiya fil Madinah." Ternyata ie ne leq niki. Nggih, di dalam kitab Kifayatul Awam. Nah, jadi nike, silaq mangkin tepirengang niki basen Dato, bermula permulaan yang wajib atas jalan fardu kifayah atas keduanya itu, dan jika terkeatas sekalipun, artin lamun kah araq inaq amaq taek jok paput. Ndeq ngaraq paput taek jok baloq. Ndeq ngaraq baloq taek jok tuaq. Nah, maraq nike. Ie kenan terkeatas. Nggih. Jari nike, jari lamun engkah araq inaq amaq. Laguq lamun masih araq inaq amaq, nikelah saq paling berkewajiban. Nike. Saq kembe? Saq ajah bije jari nike. Sengaq maraq nike basen Syekh Al-Kurdi, pengarang Tanwirul Qulub nike, dalam kitab Al-Il'af. Jadi nike, nggih, inaq amaq saq lebih dominan, saq lebih nike penting dalam saq didik bije jari nike. Nah, jari nike. Jadi terkeatas sekalipun, kemudian wasi dan umpamanya, yaitu mengajarkan kanak-kanak wasi. Nike lamun te bait artin wasi nike baun berarti wasiat. Nggih. Baun berarti nike wasi niki berarti saq jari penghulun oleh kanak niki. Saq jari tikah. Kan saq jari tikah kan apa, amaq. Kemun dengaraq amaq, ya papuq. Kan maraq nike. Nike aturan, nike perwalian kanak nike. Nggih. Nah, jadi nike wasi. Berwasiat ini nike saq jari penghulu leq kanak nike pun ini. Nggih, jadi maraq nike. Sehingga lamun tiang perhatian oleh kitab-kitab Melayu saq lainan, maraq nike. Nah, jadi nike. Jadi wasi dan umpamanya yaitu mengajarkan kanak-kanak itu bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diperanakkan dia di Makkah. Nabi, ini tang bace baruq nike, wulida fi Makkah. Tanakang oleh Mekah, wa tuwuffiya fil Madinah. Ini nike dan dibangkitkan dia padanya. Nah, niki peromboq oleh kitab Datu. Nggih. Teanakang oleh Mekah. Nabi niki tanakan oleh Mekah. Nabi nike lahir ndeq ngapaq maraq tiang pelungguh sami, ye bede. Nikilah teparan irhas. Irhas julu. Nggih. Sendeqman mauq jaq pangkat kenabian. Irhas julu niki araq tande-tande kenabian. Jari nike, tiang pelungguh sami lahir langan kemaluan inaq. Ndeq ngaraq oleh saq riki, saq yaq sugul lainan langan sugul. Kecuali tesesar. Nggih, tebedel. Nah, nike. Nah, lamun tebedel, ya baruq lainan langan sugul. Sengaq kembe, ye nyusah. Nggih? Jari nike, ye nyusah. Sengaq kembe lamun tepaksa sugul langan nike kan bahaye. Akhir tebedel. Nggih? Jari nike tesesar, teoperasi. Nah, Nabi nike ndeq ngapaq langan tesesar, ndeq ngapaq langan tebedel, Siti Aminah nike. Memang Nabi ente nike tesugulang siq Deside Allah Taala niki langan oleh nike saq ndeq lumrah. Mbe kene ndeq lumrah? Oleh bawaq puset atas kemaluan. Silaq ibu-ibu wikan doh nike. Napi araq leq nike? Nggih. Bawaq puset atas kemaluan. Araq ndeq loang leq derike? Ndeq ngaraq. Ndeq ngaraq loang leq derike. Nah, nikilah kuase Deside Allah Taala. Napi hikmah? Nah, niki. Napi hikmah Deside Nabi nike tesugul langan bawaq puset atas kemaluan, tehindaran atau tepeliharaq oleh langan barang saq cemer, barang saq kotor, oleh kelahiran doang wah maraq nike saq tepeliharaq. Nggih. Jari nike, sengaq kemaluan niki langan sugul kotoran, peneq. Nggih. Nah, jadi Nabi ente nike tepeliharaq oleh langan nike, sehingge tesugulang oleh bawaq puset atas kemaluan. Nah, jari nike, muq berembe kelahiran Nabi ente nike, silaq tiang pelungguh sami sampun tekereng bace Berzanji. Nggih. Jari nike, berembe kearaqan Nabi ente nike pas ngelahir. Jari yen lahir Nabi nike, jari wada'a yadaihi alal ard. Nike langsung toloq imen leq atas gumi. Berarti ngampang. Langsung ngampang Nabi ente nike. Rafi'an ra'sahu ila sama'il aliyah, disebut. Langsung angkat ulu nike tipaq langit saq atas. Mumian, nah nikilah jadi pertande. Enten Nabi ente nikelah jadi makhluk saq mulie. Ndeq wah ndait kanak maraq nike entan lahir. Yaq langsung ngampang. Nggih. Nabi telahir nike sebagian riwayat wah sampun tesunat. Wah sampun tesunat. Jari nike bersih Nabi ente nike, ndeq ngaraq sekecet pun geteh atau daraq nike oleq awak. Bersih. Nggih. Tiang pelungguh sami, ben penoq siq geteh, ben penoq siq oke-oke. Silaq. Nggih. Jari maraq nike. Nabi ente nike bersih maraq nike. Nah, berembe entan tiang pade andit dait Nabi. Nike doang maraq nike. Nggih. Nabi ente nike penenteng baruq dengan saq sampun tecelaqang, ruen penenteng nike. Nabi ente nike dalem saq lahir. Nah, nikilah ruen nike keistimewaan saq araq oleq Nabi. Waktu lahir Nabi ente nike penoq kejadian saq terjadi. Api sesembahan dengan Persia leq waktu nike, api nike ndeq uwah mate bertaun-taun, ndeq uwah mate. Laguq leq waktu lahir Nabi ente nike, mate api nike. Nggih. Binatang nike pun, yen engkah dengah kabar doang Aminah yang lahiran sopoq rasul saq mulien, napi binatang nike, oi, pade ngeraos nike. Nggih, pade ngeraos, seneng lah maraq nike. Entan lahir manusie pilihan nike Deside Nabi, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kebaca meditit nike. Jari nike, nggih. Ya, jari nike, jari ye saq perlu tajahang oleq anak juluq sekediq maraq nike, nggih. Ye nike saq perlu tajahang nike, tajah anak juluq, Nabi, hai Nabi, te Nabi Muhammad. Mbe taoq tanakang oleq Mekah. Nah, jari maraq nike, mbe taoq tebangkitang oleq Mekah. Napi tebangkitang? Artin ie taoq mulai tangkat jari nabi. Ie taoq mulai tangkat jari rasul oleq Mekah. Nah, jari nike, kena dibangkitkan dia. Ya, dibangkitkan padanya dan mati ia di Madinah, taoq ninggal oleq Madinah dan ditanam padanya. Jari tekuburan oleq Madinah. Jari oleq Madinah nike, jari lamun teperhatiang, lamun tebace leq kitab-kitab jaq maraq nike, cume teman tiang saksiang niki. Jari kubur Rasulullah niki, niki Rasulullah. Nah, leq papah lengkeng Rasulullah nike, keng Rasulullah nike Abu Bakar. Leq bawaq naeng Abu Bakar nike Sayyidina Umar. Nah, nike. Nah, niki ruen ke atas tingkat derajat manusie nike. Nggih. Sengaq Abu Bakar niki sopoq sahabat Rasul saq luar biase, kesabaran luar biase. Nggih. Jari Rasulullah nike tekuburan oleq Madinah, yakni dihidupkan dia daripada negeri panaq kepada negeri baqo. Nah, niki. Napi kene dihidupkan dia daripada negeri panaq kepada negeri baqo? Memang Nabi ente nike ninggal. Maklum ente niki. Nabi ente nike ninggal laguq oleq hak panaq niki, niki teparan panaq niki. Dunie niki teparan fana. Nah, leq dalem kubur, Rasulullah nike ie irup. Ie irup. Mangkin tedengah leq deriki, base Datuq. Nggih. Ie irup leq dalem kubur. Ie kene niki, dihidupkan dia daripada negeri panaq kepada negeri baqo. Artin baqo kekel, artin panaq binase. Jari, dunie niki kan yang binase, yang hancur dunie niki. Laguq mangkin leq dunie niki, Deside Nabi ente nike, ie irup. Nggih. Mbet kene irup, sengaq araq ibarat nike nyebut maraq nike, Datuq pun sebut maraq nike. Nggih. Oleh ibarat nike tersebut, setiap amal umat Nabi Muhammad nike sendeqman tetaekang jok langit, tesampeang juluq tipaq Nabi, telaporan tipaq Nabi. "Eh Muhammad," unin malaikat, "ni amal umat Muhammad. Yen solah amal nike kemos Nabi ente." Baru tetaekang amal nike. Laguq yen tejauq amal nike, lengi amal nike, sedih Nabi ente. Nggih, sedih oleh amal umat saq maraq nike. Nah, nikelah Rasulullah. Dendeq Rasulullah perbandingan niki. Silaq tebaca Al-Quran. "Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwata bal ahya." Sebut nike. Dendeq bae ya punian tipaq dengan saq mate leq jalan Allah nu mate. Bal ahya, akan tetapi dia hidup. Manik Neneq. Apalagi Nabi. Nggih. Nah, pilih Nabi. Silaq lamun tebuka YouTube, buka internet. Berembe ruen Syekh Nawawi Al-Jawi Al-Bantani oleh Mekah, kereng tebongkar kubur. Sehingga adat istiadat di Mekah nike setiap sekian tahun tebongkar kubur, tekumpulang tolan. Setiap tebongkar kubur Syekh Nawawi, tilah jasad. Tetumput malik. Yen dateng tahun malik nike tebongkar kubur nike, tilah tetumput malik. Akhir engkah tebongkar. Nah niki, napi lagi Rasulullah. Napi lagi Rasulullah niki. Nah nike, nggih. Jadi sekalipun ninggal, ninggal memang Rasulullah nike, nggih. Laguq di dalam kubur dihidupkan daripada negeri panaq kepada negeri baqoq sampai dateng yaumul qiyamah, jelo manusia tao tebangkitang siq Deside Allah Taala. Eraq pas ente, mereka sedodoq Nabi ente nike. Ye ente dodoq Nabi ente nike leq kubur, langsung kerap-kerap bulu nike, saq masih kerepek. Jadi maraq nike Nabi ente nike. Maka hidupnya di dalam kuburnya dan hidup segala anbiya salawatullah wa salamu alaihi wa alaihim. Jadi nike, jadi irup para nabi, irup para rasul di dalam kubur. Salawatullah, semoga Allah memberikan rahmat kepada para nabi dan rasul, wasalamuhu, dan kesejahteraan atas para nabi dan para rasul. Di dalam kubur mereka itu, yaitu hidup yang hakiki. Silaq niki masuk pesen Datuq niki. Hidup yang hakiki. Artinya yang sebenar-benar irup. Jadi maraq nike. Jadi para nabi, para rasul nike irup dengan sebenar-benar irup di dalam kubur. Nah, jadi nike toq beden kance tiang pelungguh sami. Lamun tiang pelungguh sami, silaq, ye mun araq istilah neleng, mitu, ngiwaq, lantaran waktu-waktu niki berobah wah awak nike. Ye sekenen nike, kharajta min darid dunya ila darid dud, sebut nike. Nane kamu wah sugul oleh alam dunia tame jok alam ulet. Jadi maraq nike. Sengaq tiang pelungguh sami niki dalam kubur nike, kan maraq nike, nggih. Baq. Jadi baq nike kaken isiq ulet. Nah, jadi maraq nike kearaqan tele kubur nike. Sehingge nike langan tebantu, langan neleng, mitu, ngiwaq, metang dase. Nah, niki salah sopoq caran tebantu dengan sampun ninggal nike. Nah, laguq belo laloq lawan niki, nggih. Niki betengkah, nggih. Lemaq sambung malik becat laloq muni dah niki. Nah, nike wallahu alam bissawab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما مغفورا. وتفرقنا بعد هذا تفرقا موفقا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukung channel kami ya dengan like dan subscribe. Terima kasih.